Nos ke sa, abo ke sa, nos tur ke sa. Nos ke sa ta un programa kaminda no solamente nos ta trata problemanan ku ta presentá den nos bida, pero un programa ku ta duna bo solushon pa nos sa konsigui. Nos ke sa ta un programa ku lo trata tópikonan familiar, salú, kultura i polítika. Nos ke sa ta keda presentá pa Dòkter Aisha Licenia i John Danberg. Skucha di djaluna pa djaweps di ocho or pa nuebe or di meinta bo programa Nos Ke Sa. Nos ke sa, abo ke sa, nos tur ke sa. Y feliz, feliz mainta y bon bini, bon bini tambe den otro interesantísimo programa di Nos Casa. Manera bo sa e programa aki ta pa educa, pa informa y forma un comunidad mihó despues que e programa aki termina. Y mas cu claro tambe delibera riba tur topiconan general y tambe di actualidad. Y mas ainda topiconan cu mester di atencion cu pa hopi tempo A neglisha esaki deliberadamente, pero ku awor sí a yega un kolmo ku nos no ta aseptá esakinan mas. Hi den studionan di Auto Delta nos tin nada mas i nada menos ku señor Keith Carlo, kual tambe ta defensor, defensor den e kaso di nos generashon esta e muchanan. Señor Carlo, felis felis meinta i danki pa ta huntu ku nos den e programa Nos Ke Sa. Señor Durley, felis meinta, felis meinta pa bo radio escuchanan tambe. Un bia mas un. Un danki pa e oportunidat ku mi tene pa mi ekspresá mi opservashonnan i mi pensamentunan riba sierto tópikonan ku lo bo ke bai papia ku mi en torno di dje i un honor un bia mas. Danki tambe na bo, señor Carlo. Nos tur por a tuma nota si nos a tara un siman i algu pasá unda ku muchanan a bai hòrta aparentemente fruta pa kome. I esaki a bira un notisia nashonal dado momento. Tur kaminda kar di muchanan aki tabata sali despues hasta nan bai na nan kas i a tuma nota situashon aun mas preokupante. No tin dado momento tampoco e mayornan presente, kas sin awa, kas sin koriente. Esaki ta representa un dje tantisimo problema sosial ku pa años a bin ta neglishá. Señor Carlos, kiko ta bo palabranan ora bo tamba tuma nota dje esaki den notisia? Bo sa, Di paden den mi sistema, den mi alma, m'a sinti hopi duele i un sintimentu hopi, hopi, hopi amargo mes pa ki situashon aki. Teniendo en kuenta ke ta tumando lugá den siglo 21, aña 2024, den un pais Kòrsou, kaminda bo ta lesa i tende i skucha, òf Skucha i tende ta kasa menko ku desaroyo turismo ta kresiendo, ta bai bon ekonomikamente, tin hopi desaroyo den proyektonan turístiko. Un pais ku ta den un situashon asina di desaroyo turismo, kon por ta pulsibel un kas di famia tin kuater mucha ku no ta kome? Ku no por kome, no tin kuminda. Anto pio ainda, no tin lus. Anto pa kolmo de los kolmos, no tin awa. Ku ta un un desishon, un ta un sistema, ta un polítika, un maneho kriminal, sosialmente kriminal mes. Pa bo ta kita awa for di kas di famia, pa kua motibu ku por tin ku e kas di famia ei no no por a cumpli cu su debernan pa paga facturanan di nos compania di di distribucion di awa. Anto e ora ey mi ta tende bo ta habri e programa cu hopi entusiasmo, hopi energia, conoce manera bo, cabia bo ta bisa bo ta na bay horta, oco na bay haci algo berdad cu pa ley No mag hasi, no no se horta. Ami ta bisa e muchanan ki inteligente menenan ta den nan desesparashon. Hamber ta rondó di nan. Nan ta desespará. Nan ta nan ta bandoná. Nan ta den sukú. Nan no tin awa. Nan por laba nan kurpa íntimonan ora nan bai tualèt. Nan por skeiru djente. Nan por bebe awa. Nan tin hamber, anto banda di nan casa y nan ta mira cu tin algo di come. Awèl, e muchanan aki a demostrá inteligensia kon pa sobrebibí, kon pa sobrebibí un situashon penoso asina aki. Anto ora mi ta bisa ku nan a bai hòrta, nan a bai buska kuminda pa nan kome, pa nan sobrebibí. Danki Dios na e momentu ei sí e fenómeno di social control, sí, control social den komunidat a funshoná. Ku hendenan a mira nan den kurá di otro hende buskando kuminda pa nan kome. Kuater mucha menor di edat, diesun pa sinku aña esun di mas chikitu tin pa kome nan bai buska kuminda. Danki Dios nan a mira nan, pasobra konforme informashonnan ku ta yegando serka nos, e kumindanan ei tabata tur di spuit. Ku veneno pa protehá e e berduranan, e frutanan, pasobra un plantashon ta tene nan. Pasobra si e muchanan aki a kome e kos ei, probablemente abo nos tin kuater ruman morto, defuntu, den vrieskist na hospital wardando pa dera nan. Anto esei nos komunidat a skapa na wowo en guba di dje, pero e bèrgwensa riba nivel nashonal, e bèrgwensa pa kabinete Pisas dos, ku un maneho di desaroyo sosial kompletamente fayit. Un, de fakto e no ta un maneho di desaroyo sosial mas, e ta un politika asosial pa ku desaroyo sosial di pais Kòrsou. Anto ta straña mi ku ainda ministernan konserní di e karteranan ku tin di haber ku desaroyo sosial, i mi ta bisa enfatikamente asina ki detayá I kuidadosamente, pasobra no ta un minister so ta responsabel pa e kartera di desaroyo soshal. De fakto desaroyo soshal ta un aktividat polítiko di gobernashon ku mester ta interministerieel e mester ta. E ta hinká den otro, e ta kore yega den tur ministerionan di un kabinete di un pais. Anto den e kaso aki ta p'esei mi ta bisa e maneho asosial aki di Gabinete Pisas dos ta fayit. Anto danki Dios e ta fayit tambe pasobra e ta un maneho asosial. Awor kiko ta bini na su lugar? Anto nos ta mira ku esunnan konserní, esunnan ku tin ku tin ku laga mira ke kos aki a konvo konvo hasi algu ku nan ta keda sinta normal riba e stul. Anto pa kolmo ta kuminsá awor ta mustra dede riba dos mayor ku lo ta iresponsabel den edukashon di nan yu. Awor den e rumbo ei nan ke spin off, nos ta bisa den palabranan di ya bo ta bisa metodologia, nan ke bai spin off, nan ke bai spin off e e situashon ku a sosodé mand'é rumbo di mayornan iresponsabel. Anto nan mes komportashon iresponsabel komo polítiko, gobernante, ku mester hiba un desaroyo soshal sano, responsabel, duradero pa nos pais, over di esei nan no ta papia. Oyente felismente bo mende nos ke sa? Oyente felismente? Señor e yamada kai afo, señor Carlo por continua. Sí, over nan mes komportashon polítiko iresponsabel den e pais aki, over di esei nan no ke papia. Nan ke hiba awor e diskushon, e e e narativo, nan ke bai hib'é awor riba mayornan iresponsabel. Ami no ta bai apseptá esei. Mi no ta bai apseptá esei, pasobra mi ke puntra tur e polítiko ei, e polítikonan ei ku den nan den nan Aktonan di eduká nan mes yunan ku si nunka nan no tabata iresponsabel, ku si ta nunka nan mes no hasi un kos ku bo ta bisa ta duele ku ku el a bai asina pasobra nan tambe a hasi algu iresponsabel. Pero e dede ketu bai ta keda wòrdu mustrá riba e víktimanan di un situashon sosial penoso Iresponsabel politikamente, mantené, anto over di esei, en torno esei, nan no ke papia. Ami si no ta apseptá esei i mi ta keda riba e rumbo ku mi ta. Anto e mi opservashon ta, anto mi ta bis'é komo un eks trahadó, no, un eks topambtenaar, direktor di entre otro e Ministerio di Desaroyo Soshal i otro ministerionan ku ta ten di haber ku bienestar, asuntunan familiar, humanitario i asuntunan soshal di e pais aki. Entonces mi sa over di kiko mi ta papia, mi konosé e slanan, mi konosé tambe lamentablemente kon koleganan polítiko den un den un raad di minister òf un bestuurscollege ta laga otro na kaya. Den e kaso aki ta un bèrgwensa, ta un bèrgwensa nashonal ku nos ku nos polítika di desaroyo soshal tin ku tin ku tin ku sobrebibí ku un un presupuesto ku bo por hasi práktikamente nada duradero esensial kuné. Anto esei tambe ta un aspekto ku lo mi ke para na ketu na dje, señor Deroli, over di e asuntu aki. Pero lokual mi ke bisa ta ku E maneho di politica di desaroyo social di Gabinete Pisas dos ta fayit y de facto n'e momento aki mester ta tin algun mandatario minister cu ya caba mester ta tres dia dimisionario a lo menos. Señor Carlo, for di ki aña nos a bin ta experiencia cu maneho social aki na Kòrsou nacionalmente ta fayit mirando cu ta tin gritonan of tin gritonan cu foi aña 92 ora a saca trahador socialnan foi bario Por a mira un dekadensia riba un eskala hopi grandi. Ok. E desaster aki ta kuminsá, ta kuminsá for di añanan sesenta, setenta, medio setentanan, e tempunan ei tabata ta gobernashonnan di man ku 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 Partido Nashonal, anto e tempu ei tabata Antias ainda di seis, no? Anto for di e den tempu ei histórikamente mi ta bis'é ariba ariba pasobra den profundidat datonan ta mustra otro kos òf por e wòrdu interpretá na un otro manera, pero for di e periodonan ei di añanan setenta, medio setenta bini ariba, aña di periodo di Antias, a kuminsá e diskushon e polítiko, e ambishon polítiko pa desmantelá Antias. Aruba tabata bezig kaba ku su lucha i n'e momento ku Aruba sali for di Antias a kuminsá e proseso polítiko di desmantelashon di Antias, anto a kuminsá ta kita instanshanan esensial for di e for di e presupuesto nashonal di nos pais den e periodo ei. For di e periodo ei medio setentanan a kuminsá ta kòrta, ta mishi gritonan di profeshonalnan den den vèlt ta bisa pa no hasié, e ta bai redundá, e ta bai resultá den un den un desaster nashonal di marka mayó ku e ora ei bo no por dominé mas. Bo ta bin, bo ta bin e ora na remarke pa wòrdu poné bou di kuratela pasobra bo no ta garantisá derechinan humano klásiko di bo un di hende. Pero ya, polítikonan ku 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 semènt ku ku krokèt den nan orea nunka ta tende i ta wak nan metanan riba korto plaso pasobra ta kada kuatro aña mester tin elekshon. Nos pais tabata konosé elekshonnan kada dos aña. Cambio di gobierno cada dos aña, anto e politico no ta por ta tin e pasenshi pa pa planifica un periodo di un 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 ya bo ta bisa un maneho di a lo menos un trinta binti binti pico pa trinta aña pa por desaroya un pueblo. Ta dura sigur un 26, 25 aña pa bo por desaroya un baby cu a cabi nace hib'é riba un edad di 21, 23 aña cu a lo menos e por tin un un enseñansa avansá of riba nivel profesional avansá, un nos ta bisa den popularmente un hbo, un mbo, un un universitat cu e persona ei mei mei banda di su 26 aña ei ta Kla pa tuma riendo over di bo pais. Ta dura sigur un 25 aña. Anto politica, politicanan, nos politico riba su mes, negoshi di politico aki, no tin e pasenshi ei pa sinta warda pasobra e politico sa ken ta bin sinta 20 pico aña. Pues e ta hasi kos op korto plaso pa e por saka potret i pa despues di tres aña ke ta sintá manera nos ta awor aki ya kampaña kuminsá kaba. Nan ta kana den bario awor ta buska voto. Pero ora nan mester ta den bario pa wak situashonnan, ora nan mester tin wowonan pa nan den bario, profeshonalnan den bario pa nan, pa siñalá na tempu pa nan kiko ta pasando den bario, nan mes no ta e ora i nan a Corta den presupuesto di ministerionan, entre otro di Desaroyo Social, pa por pone hende den bario pa por a siñalá e desastre aki di siman pasá. Pasobra e kos ei no a kai fe shelu, e koe tabata desaroyando kaba. Anto bo ta mira ku control social den pais aki a desfunshoná barbaramente rondó di e kaso aki. Un bèrgwensa, pero pa kontestá Pa pa bini bek riba bo pregunta, nos ta for di medio di añanan 70 ta kortando den den e presupuesto di desaroyo soshal di Antias, awor Antias di sinku despues, anto awor di Kòrsou. Anto esaki ta e e resultado. Mi tabata ta, mi tin awor ku un 31 aña bèk despues di un estadia di kasi un 25 aña trahando i bibando na Hulanda den mi profeshon ku ta desaroyo soshal, i mi a bini bèk i mi a splika kaba ku mi tabata na mando di algun ministerio di gobièrnu komo tòpambtenaar direktor i na 96 mi tabata mi tabata fresku fresku nombrá komo direktor di Bienestar, Asuntunan Familiar i Humanitario. Ora a kuminsá ta papia over di ban kombatí pobresa. Tempu tabata kabinete Purgey dos, anto nan a bin ku un programa pa kombatí pobresa ku man yama ku ta un programa ku lo ta un yu ku a nase morto. Na hulandes man yam'é een doodgeboren kind. Ku e programa ei no ta bai resultá. Tabata na 96, mi a haña ontslag, mi mester a splika kiko mi kier a men ku e ku e opservashon ei, pero nan a sigui ku nan invershon den asfalt ku beton. Esei ta maneho di desaroyo soshal di nos pais, strukturalmente e no ta un maneho di invershon den hende. Nan no tin pasenshi di pa tuma 25 aña pa desaroyá hende, pa desaroyá kapital soshal di Kòrsou, ku ta un otro palabra pa hende. Anto nan ta invertí den lanta di un anochi, plama un tiki sous di asfalt riba kaminda, lanta mi hende ta broma kuantu kilometer nan a asfaltá. Nan ta nan ta nan ta nan ta hinka tur nan energia, nan ambishon den den proyektonan infrastruktural, lanta sinku, seis, shete toren haltu dilanti kas di hende na Piskadera ei, pasobra ta bon pa desaroyo turístiko, ta bon pa hendenan ku tin plaka na mundu drenta den nos haf òf drenta den nos bahianan ku nan yatenan, anto nan si tin ku por disfrutá di e bista di Laman Karibe, anto hendenan ku tin siglo i siglo i siglo ta bibando riba e kaya ei, wakiendo nan nan laman, disfrutando di un bista di naturalesa ku nan famia, ku nan yunan. No por wak mas, paso un hende a haña ku pa desaroyo ekonómiko di pais bo por lanta shete di e flètnan haltu ei dilanti porta i bentana di kas di otro hende. Anto e tipo di komportashonnan asosial bo por bisa ku a ni animal mes ni keda nan kabes pa pa tuma e tipo di desishonnan aki, esaki ta nos desaroyo sosial. Anto esaki Cuatro hoben menor di edad a laga nos mira den nos spiel nos mes a laga mira den nos mira den nos spiel nos politica di desaroyo social, den e caso aki lamentablemente di Gabinete Pisas dos cu ta fayit. Anto nos a tende señor Pisas bisa nada nada ainda. Nada nada e no bisa. Nos ta tende ministernan ta papia ku nan no tin bola di kristal pa nan por siñalá kos na tempu. Awel ta un di e ekspreshonnan di mas hororoso ku mi a tende den mi bida di mundu politika ku un minister tin ku deklará ku e no por siñalá na tempu ku algu ta bai pasa. Ta hopi bèrgwensa e kos aki ta. Bo ta koriendo un dump truck ku baranka den dje, kantu bo dashboard no ta funshoná. Bo no bo no sa ku bo brek ta fayando. Bo no sa ku bo zeta ta kambando. Bo no sa ku bo gasolin ta kabando. Ora bo duna richting pa bai rechts, e ta e ta mustra ku ta links bo ke bai. Te men di bo ta inkonfiabel, bo maneho ta inkonfiabel pa ku desaroyo di pais. Un bèrgwensa nashonal. Señor Carlo, ora cu nos scucha diferente opinion cu bo ta recibiendo y cu bo tabata na cabes tambe di un departamento cu no tin mas, e pregunta ta cu si, laga nos bisa bo tin documentonan of bo ta por bin cu un plan riba mesa, pasobra awor aki loke tin no ta nada, ta cada hende ta bay nan mes caminda ad hoc, ora un cos sosode nan a gaña yuda, pasobra awor aki e hobennan a bay internat, pero cu situacion di internat tampoco nos no tin diferente casonan cu internat a perde den corte, ke men cosnan cu ta sali na luz cu No por mira luz di dia eigenlijk, cos abuso cu e muchanan den internat, pero esey ta otro chapiter atrobe di oso mes. Pero señor Keith Carlo no por bini cu un plan de hacer of bin cu e plannan cu tabata tey con pa cuminsa cu un algo concreto pa drenta barionan bek, pasobra atrobe nos a señala e cosnan cual ta bon, pero awor kico nos por haci un contribucion riba loke nos haciendo cu ta señalando? Parti di bo pregunta ta cu si tin documentonan. asesibel. Si ta bon, gobièrnu mester tin un archief. Anto si tin hende ku ke sa, no durante mi periodo so aktivo komo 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 tòpambtenaar na kabes di ministerionan di di gobièrnu, pero promé ku mi tempu tambe, ya, promé ku e 31 añanan ku ami ta bèk na Kòrsou, tambe mi mi mes a bin haña dokumentonan skibí ku mi ta bisa ta kon por ta posibel ku e kos aki ta skibí basta tempu kaba, anto bo ta pidi mi pa desaroyá un maneho nobo. Dikon no a implementá e rapòrt aki nunka? Mi ke bisa bo kesei derdi si nos gobierno su archief ta na ordu bo ta haña tur e raportnan. Si bo ke haña dato over di e e pregunta ku bo ta puntra aki bo ta bai studia bo ta bai bek den archief di nos presupuesto nacional di pais i bo ta mira riba presupuesto kiko tabata kiko tabata presupuestá ku kuantu plaka en ku Kiko a resultá di tur e kosnan? Pues, inbestigadónan ku ke ku ke sa histórikamente si tabata tin kos skibí kaba, unda nan ta, por bai den e rumbo ei, pasobra natural ami, mi kas no ta archief. Pero komo mi no tin e kosnan mas, mi por mi por memorisá hopi bon ainda i mi ta mira mi mes sintá meimei di e ministerraadnan ei, diputadonan, ministernan, koleganan i mi ta mira kiko mi ta bisa i lokual mi ta bisa lamentablemente no ta diferensiá lokual ku mi ta bisando awor aki. Anto mi mes tin kasi 12 aña kaba ku mi no ta aktivo mas den e mundu amtenar ei, pero m'a keda si riba e tereno di derecho di mucha, defensa di derechonan di mucha, m'a keda hopi aktivo i mi por a monitor hopi kos i mi sa ku hopi kos te ku no ta wòrdu implementá i ora un kos mester wòrdu di nobo desaroyá, si desaroyá ta bai buska e bendita konsultonan pa bin skibi, anto hopi bia nan ta bai kue tur e rapòrtnan ku ta skibié kaba, skibié di nobo, pone otro kaf riba dje, kobra, babai, anto e rapòrt ta bolbe bai den lachi. Esei mi ta yama e polítika di desaroyo soshal, entre otro awor aki di Gabinete Pisas dos ku ta fayit. Anto lokual a pasa ku nos a mira, lokual e spil ku e kuatro hóbennan aki a laga nos komunidat wak su mes den dje, lamentablemente no ta bai keda na esun kaso aki so, e ta bai ripití. Pasobra n'e momento aki den Gabinete Pisas dos niun minister por bisa awor aki Kuantu kaso mas, kuantu famianan mas di kabinete òf di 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 famianan di risiko di fuik te Watamula n'e momento aki tin na Kòrsou? N'e momento aki den kuantu kas di famia di risiko a lanta awe meinta muchanan menor di edat di 11 pa sinku aña pa mi ku e mesun kategoria ku ainda no a bebe un kòpi te? Ku ainda a kumpra un, no a kome un pida pan, un buskuchi, un papa, no a bebe un lechi, no a kome un fruta. Na e momentu aki di dia solo ta saliendo na Kòrsou, nos tin di fuik te Watamula famianan di risiko ku tin un be wak kon nan ta be pasa e dia aki. Kon nan ta be pas'é? Anto otro siman skolnan ta be habri. Anto e muchanan ke tin ku bai skol. Juffrouw ku meneernan di skol tin ku bin ku pan èkstra pasobra nan sa ku den nan klas tin muchanan ku ta sali fe kas sin un desayuno sano riba nan stoma pa por sigui lès den klas. Esaki ta nos situashon awe meinta na Kòrsou 2024 siglo 21 anto nada ta sosodé. Nos ta sinta warda ora kuater otro mucha mas. Cuatro mucha mas, otro mucha mas haci e mesun acto di desesperacion pa nan por sobrevivi hamber. Un berguensa nacional. Señor Carlo, bini na bek riba e otro parti dje pregunta. Bo por ta dispuesto kisas hunto cu un grupo di experto of otro hendenan pa por bini cu raportnan den nos archivo pa pa bin cu un plan pa kuminsá atendé e problemanan sosial den nos komunidat mirando e kantidat di eksperensia, aña di eksperensia ku bo persona tin, un plano ku si lo por funshoná? E pregunta ta un pregunta ku ta laga mi pensa hopi bon. Pa kuminsá, Mi tin mi mannan yen na defensa di derecho di nan di mucha. I bo ta mira den wikènt aki atrobe kon derechonan di mucha ta wòrdu trapá sistematikamente den e pais aki. Nos tin muchanan ku hamber, nos tin muchanan bandoná dor di nan mayornan i nos tin muchanan ku no ta haña e derecho ku nan tin pa gobièrnu sostené nan mayornan asina yamá iresponsabel den edukashon. Pasobra esei ta wòrdu bisá, pero e gobernante no ta bisa ku e tin e deber, e responsabilidat, ku ora e siñalá un mayor iresponsabel, ku e tin e deber pa desaroyá, sostené e mayor ei den su edukashon pa e por eduká su yu na un forma responsabel. Pasobra ta un derecho ku e mucha tin, esei ta artíkulo diesocho di e Tratado Internashonal di Derecho di Mucha ku nos pais a ratifiká i ku nos no ta kumpli kuné. Nos ta gewoon trap'é ku pia, entonces nos ta trapa derecho di mucha. Pues mi man ta hopi hopi yen ku e tipo di trabounan aki i na apertura di un un aña eskolar mi sa kaba kiko ta bai para warda mi. Mi sa kaba. Anto Mi sa tambe ku e kabes durunan den struktura di enseñansa di nos pais ku no ke skucha, ku no ke tende, ku ke tene mi for di e strukturanan ei, pasobra esei tambe nos ta mira awor ku tin un práktika, un desaroyo, un proseso lamentablemente di koleganan trahadó sosial mes ku ta konsehá pa tene mi for di e strukturanan di skol pa no laga mi drenta, pasobra trouble is coming. Solo mi drenta, nan ta mira trouble is coming, nan ta mira solucion is coming. Pues, bo pregunta si mi ke bay participa den cualkier organicion, comite of kico ta pa yuda desaroyo social di nos pais, mirando mi background nunca lo mi bisa no. Pero mi pensa hopi bon si den ki mi ta bin cu mi curpa. Hopi bon, anto cuan, cua poder mi ta haya pa por tuma decision y implemente. Si no ora ei ta trabou e filokomis, anto ora mi ta keda hasi lokual mi ta hasi awor aki, pasobra lokual mi ta hasi awor aki ta hopi efektivo, entre otro via bo emisora prestigioso. Aki ta trabou di filokomis ku bo ta referí p'e ne, señor Carlos? Na hulandes nos ta bisa hiba awa laman. Habi kranchi awa na bo kas, bebe bash'é den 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 mar Karibe. Ta trabou di filokomis, trabou di pia palu, nos ta dweil, nos ta dweilu ku un kranchi habrí. Ora ta trata di desaroyo sosial, anto nos ke prevení e tipo di kosnan ku ta sosediendo aki último wikènt ku a pasa ei. Pero bo pregunta ta al kaso si mester bini un akshon, un inisiativo pa un pa pa once for once and all nos ta bisa na ingles, ban implementá algu duradero ku tin haber ku desaroyo sosial i ban tuma tempu pa hasié sigur minimal un 25 aña, pasobra m'a bisa bo kaba ku ta dura pa desaroyá un kapital sosial, un hende, un hóben, un mucha. Anto ban reorganisá e struktura di trabou ei. Ban wak ku nos ta ban hasié na un otro famera, un otro manera efektivo i no ku ministernan ku ta polítiko. Ban bini ku vakministers, hende ku ta komprondé e vak, dun'é e e e e responsabilidat ei, anto e mester ta trans generashonal, e mester ta pasa riba diferente kabinete. Si bo kue e sigur un sinku pa seis kabinete lo e dura pa bo tin un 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 struktura di trabou pa planta, stuur, dirigí pa bo por kosechá kapital soshal ku bo por hasi algu kuné despues di un 25, 26 aña. Esei nos mester bai hasi i ban wak ku E sistema ei si lo duna. Ami ta sigur 100% mi ta garantisa awe meinta si bo pone un vakminister riba e tereno aki i no mar'é na un periodo di gobernashon gobernashon so ya e kos aki ta bai rendundá. So e peliger ku nos no ke mira e peliger riba nivel di gobernashon ku nos ta sera wowo p'e ta ku ainda nos ta un kolonia den Reino Hulandes. Anto ku Reino Hulandes ta esun ku tur ku responsabilitá derechonan humano riba plano na Nashonnan Uní. Anto Nashonnan Uní ta monitor entre otro Kòrsou. Tin diferente rapòrt skibí di. di di agensianan di Nashonnan Uní ku a skibi un sit over di nos entorno nos situashon soshal den nos pais ku ta devastador, sigur ora ta trata derechonan di di mucha, e tratado di di derecho di mucha ku nos pais ainda no ta implementando e tratado aki, ainda no ta implementando e tratado aki, ainda ta papia over di mayornan bo ta bisa des iresponsabel, ainda ta e maneho e intervenshon ta saka un un mucha fo'i su kas bent'é den un internat, pero e internat tambe ta parti di e di e fabrika di desaroyo soshal ku tambe no tin sufisiente medio pa e profeshonalnan por hasi nan trabou, pasobra Profesional bon nos tin desobra den e pais aki riba tereno social. Esey mi ta bisa bo, mi mes ta un ex entrenador, docente di trahadornan social for di Hulanda y aki na Kòrsou. Nos tin hopi bon profesional riba tereno di desaroyo social, a saca nan for di comunidad, duna nan otro cu a haci, otro a bay Hulanda, awendia nan ta bay Boneiru, anto nos tin Nos no tin nan mas pa pa invertí kuné, pero nos tin hopi sí ku ainda t'ei i ku ta bon. Anto nos mester hasi uso di nan. Anto nos no ta hasiendo uso di nan. Anto e ora ei nos ta trapando derechonan humano, entre otro derechonan di mucha, anto nos gobièrnu ta responsabel pa esei. Mi no ta tilda i mi no ta kulpa niun hende den nan funshon di di mandatario. Esei si mi no ta hasi. Pasobra hopi ta bin erf desaster di otro kabinetnan. Mi sa ku señor Pisas su kabinete dos tambe a erf un un debakle di di desenia di otro signatura di di gobièrnu. Mi no ta bay hunga politica, mi no ta bay menshoná, pero tur hende sa kiko a pasa for di 94 bin ariba te ku kuatro aña pasá den nos pais riba e tereno di desaroyo soshal, enseñansa, kultura, deporte, bibiendanan soshal, nos sa e desaster, e tsunami ku a pasa riba e tereno ei. Anto nos ta kosechá awo e frutanan. Pero Bo pregunta atrobe, mester hasi un stap, no por sinta, no por no por keda fatalismo, nos tin ku hasié, pero bo tin ku hasié otro, paso buska solushonnan bieu pa e ku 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 òf buska solushonnan ku metodonan bieu pa problemanan eksistente. Ta atrobe mi usa e palabra, trabou di fila komis, trabou di pia palu, ta habri bo kranchi awa den bo baño, yene e awa anto kana bebent'é na na mar Karibe. Anto asina ei nos kabinetenan ta funshoná, asina ei mi ta mira nos mandatarionan ta funshoná, anto mi ta bolo ripití, un bèrgwensa nashonal. Oyente felis mi ainda bon bini den nos kesa. Bon dia señor mi a tin un pregunta pero mi ta kier haci esaki no live ta posibel? Nos programa ta on air oyente ke men si bo tin un pregunta lo bo ta haci on air of ora programa caba e invitado ta menciona su numero di telefon. Ok perfecto mi ta bel mas despues. Ban ban. Bon danki Si felis mainta tambe. Pues señor Carlo bo por cuminsa menciona bo numero di telefon mirando cu e nan ta puntra pa Bo sa trese nan puntonan dilanti pero no on air kende esei ta nifiká ora ei ku nan ta rekonosé bo komo un persona ku ta ku alma i kurpo den nos komunidat tambe na fabor di nos muchanan. Bueno, mi number di telefòn ta sinku bintisinku sero shete sinkuenta. Sinku bintisinku sero shete sinkuenta. E ta app tambe. E ta app tambe. Pues oyentenan si bo tin un pregunta of bo ke señalá kasonan of bo ke duna puntonan, sinti bo libremente di tuma kontakto ku señor Keith Carlo. E ta abri mas su klaro suster pa duna un kontribushon tambe. Mas aleu ku solamente señalá e problema so. Nos tur por señalá, prensa bo bai den bar por señalá e problema, pero señalá e problema so ta bira un kos manera tè. Atrobe, a esei kansa hende amo. Kiko bo ta bin kuné komo alternativa? Anto ta esei ta pregunta ku di ora ku nos ta hasi na tur persona tambe ku ora nan señalá, bon, pero bo ta dispuesto na un pa traha un un grupo, un plan òf algu? Pasobra ta masha importante mes awor aki ku okey, nos ta keda èrf un par di aña loke nan desasternan gabinete a hasi, pero tin un kaminda ku meskos ku den den siglonan di tempu bo ta bisa ku aki ta basta awo. Tres un cambio, por ehempel señor Bukele a trece cambio na Salvador, otro a trece cambio na Singapur, otro a trece cambio den partinan di Africa. Ke men tin caminda ni no por keda bisa ta nan haci'e. Anto ta parce awor ki nos un politica populismo un par di aña caba, no, ta esnan prome haci'e. Pero tur ke esnan prome haci'e, e pueblo no a acept'e mas. Nan a pone awa pa sin kaba, pero bo ripití nan hasié, nos no tin nada n'e koi. Awor señor Carlo, mirando ku nos situashon sosial ta sumamente grave aki na Kòrsou, kiko ta algun dje puntonan ku bo ta mira ku si implementá nan riba korto plaso lo por kuminsá mira un kambio denter di sinku pa shete aña? Desaroyo sosial di un pais no ta mará, no ta lòs, e ta mará na su struktura di gobernashon. Su struktura di hiba polítika e ta mará na e struktura ei. Anto tur kambio, no desaroyo soshal so, pero tur kambio esenshal den nos pais mester apseptá e realidat ku de fakto nos gobièrnunan no tin nada di bisa den Reino Hulandes. Nos komo komo un pais kolonisá nos tin asina yamá, na ingles bisa, politikonan window dressers. Pronkstuk dilanti un bentana, riba venster di un bentana, pa bisa ku nos tin un gobièrnu demokratiko, ku nos ta un pais demokratiko i ku nos tin, bo laga bisa, nos tin outonomia. Lokual mester kuminsá ta respe, apseptá e realidat duru aki, ku so miéntras ku nos ta mará na un Kabuya di matris kolonial ku politik Binnenhof Den Haag, nan lo frustra tur, tur, tur inisiativanan pa liberá nos pueblo, pa liberá nos hendenan. Pues nos tin ku bisti e karson, e saya i ban pa nos independensia polítiko. Anto e ora nos por hasi lokual Bukele ta hasi. lokual otronan lidernan ta hasi na Afrika. Pasobra ora ei ta difísil pa intervení. Anto asina mes e mundu internashonal tin nan sistemanan awendia di blokeá bo, di di sankshoná bo, di frustra bo bo lucha, pero miéntras ku nos keda mará na un kabuya kolonial polítikamente na matris di politik Binnenhof Den Haag ku ta disidí den Fort Amsterdam ora nos ta papia di Kòrsou kiko ta hasi i kiko no mag hasi. Anto ora e pobresa a bira negoshi. Nos tin pobresa i miseria den e pais pasobra kapital grandi tin probecho na dje. Tin probecho pa mantené nos pueblo riba un nivel di no desaroyá, pasobra bo tin bo tin kapital sosial barata ku bo por hasi uso di dje ora abo ke bin intervení òf ora abo ke bin entre inbertí ku bo proyektonan miyonario den e pais aki. Ta p'esei nan ta papiando kaba over di baha nos salarionan. Hasié riba un nivel di Caribe. Nan ta haña ku nos salarionan ta muchu haltu. Nan ta haña nos ku nos ku nos bo ta bisa kondishonnan sekundario riba nivel di trabou ta pa un pais manera nos muchu avansá, muchu progresivo. Pues kua invershon ku bo ke hasi, kua intervenshon ku bo ke bai hasi pa liberá nos pueblo, liberá nos pais for di e gara ku nos ta den dje awor aki, entre otro riba nivel sosial, bo tin ku kuminsá na realisá ku bo ta bai un atake di kontrikantenan den Reino ku ta bai stroba bo. Esei ta number un ku bo tin ku bo tin ku apseptá. Anto e ora ei bo tin ku sigui si pasobra bo a bini na mundu pa tin un pa bo por biba na un forma humano desente ta un derecho ku bo tin, un derecho ankrá, un derecho sagrado humano. Bo tin ku sigui, bo no por apseptá opreshon, bo no por apseptá ku den bo pais tin muchanan menor di edat ku mester a hasi lokual nan a hasi den wikènt ku a pasa aki. I ku mi a splika kaba ku awe meinta lo tin hopi motibu pa hopi mucha hasi men kopi yo. Pero nos no ta comprende e tipo di señalnan aki. Pasobra ora e señalnan aki bini, kiko bo ta mira? Manera den weekend aki ta bin un reaccion. Un reaccion ta bini. Anto e maneho di prevencion pa e cos aki no ripiti ta keda ausente. Nos a saca e cuatro mucha enkenan den un internat, den un structura cu tambe ta un baril sin bom. Ya ku tambe no tin miedu pa hasi nan trabounan bon, nos ta pone nan e den, anto segun nos, nos a solushoná, nos a solushoná un problema, nos no a solushoná e problema. Nos a reakshoná manera nos tin siglo i siglo, desenia, desenianan ta reakshoná riba siñalnan soshal ku ta yega riba nos mesa di trabou. Nos tin ku kuminsá na prevení. Nos tin kuminsá na prevení i to palabrá ku otro e kos ku nos ta bai hasi tantu sèn ta bai kosta nos, e ta bai dura nos sigur sigur un 25 aña pa nos tin e kos aki bòi kòntròl, 25 pa 30 aña mes mi ta bisa, laga nos hasié anto nos troba e trabounan aki, nos trob'é. Pero mi no ta konvensí ku riba nivel polítiko den nos pais nan ta komprendé e mensahe aki. Señor Carlo, mirando ku nos tempu tambe yega a mi pregunta ta, kiko ta bo ultimo palabra riba e mainta ki nos lo bini bek tambe riba un programa di atardi? Dios a prepara bo agenda pasobra ta un topiko ku nos no lo no lag'é bai, mester hasi algu riba dje tambe konkretamente bini ku laga nos bisa puntonan, raportnan, kiko por hasi, si e pueblo tin ku mira ora kiko ok asina ki no por sigui pero prome ku nan a bisa ok nos ta Konvensí ku mester bin un kambio, mester por mustra nan maske ta riba papel tambe esaki ta e situashon, pero esaki ta e kambio ku nos tin ku bai p'e pa asina por motivá e komunidat te ora e move den un direkshon ku tin un plan. Pasobra awor aki ta polítikonan ta move direkshon di propaganda. Anto nos tin ku kibra e e e arma poderoso ku ta e propaganda ei anto remplas'é ku kosnan faktibel, ku plannan konkreto pa asina e por mira resultado Desde di e plan ora inicia. Bo sa Derwin mi ta gusta e forma kon bo ta finalisando e e e programa aki ku bo analisi. Mi ta gusta kon bo ta referi ku nos den momento aki tin propagandistanan sinta riba stul di mandatario politico. Nos tin propagandistanan ku ta propaganda produktonan, un programa di marketing di kapital grandi. ku ta usa nos politikonan komo bendedó, mensaheronan, propagandistanan pa hasi lokual ta kumbiní kapital grandi. Esei ta unu. Esei ta bon pa nos realisá esei shete luna promé ku elekshon ku nos no mester vota mas riba propagandistanan. Nos ta ku ban bèk na tempunan di, mi ta menshoná pasobra ta kosa ku nan lo por komprendé, tempunan di hòmbernan manera dòktor, Evrim Jonker, tempunan di hòmbernan manera un un Codet, un papa Codet, hòmbernan den den mundu sindikal manera un Ohanki, un Spencer, un Chakuto, hendenan ku ta sali for di nan alma pa hasi algu pa nan pais. E tipo di hòmber i tambe muhénan ei nos mester Ban buska bek pa pone den Fort Amsterdam. No propagandista pa bin market programanan di kapital grandi. Esta uno. Esei ta e kosnan ku nos a bai hasi. Anto e otro den den e sfera ei mi ami ta kuminsá na bisa ku tin awor aki ba ba hala mi atenshon of dje mente trempan of air nos tin awor aki movimientonan ku nos ke ban wak nos kiesreglement nos areglo di di como ta bisa di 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 votacion si e areglo e kiesreglement nos ta descubriendo cosnan den dje cu no por sigui mas asina aki anto awor cu mi ta kere cu nos mester ban cuminsa considera pa ban pensa pa vota masal blanco no vota riba propagandistanan mas. Pero bo tin ku trese kambio di lei, anto nos no ta kere ku e rubber stampnan ku tin awor aki den parlement, den parlamento lo ta disponibel pasobra nan por goberná, gana dos asiento anochi, gana kuater asiento anochi, lanta ku dos mas èkstra, kuater mas èkstra, anto bisa ku nan tin den e kaso aki mayoria. E kos ei ta un. E ta un kos ku tin ladronisia awor ki ta tumando lugá riba nivel polítiko di voto di elektorado. Bo haña dos asiento, ta dos asiento bo ta bai kuné. E asuntu di restzetel ei nos ta ban wak e pasobra e ta yuda eigenlijk e partidonan grandi ku pa keda na poder. Anto e partido grandinan ei ta parta parti di propagandista pone riba e stoel ei dilanti e bentana ei dor di kapital grandi pa merkadeá produkto di kapital grandi. Produkto di kapital grandi no ta kompatibel ku desaroyo soshal di un pueblo. I asina ki tambe, oyente, asina ki tambe. Dje for. Esaki ta nos ega final di otro programa mas nos keda. Gradiciendo un y tur ku ta sinti den di rato Delta 9.7 riba bo dial. Manera semper bo a kustumá duna un kontribushon pa desaroyo real di nos komunidat. Tur kos bon i te un próksimo okashon ku Dios a poder.